Helo, siwmai? A chroeso i uned 3 yn y cwrs canolradd. Nawr te, mae uned 3 yn dysgu defnyddio bod. Os dych chi'n hoffi jargon gramadeg, y cymal enwol, the noun clause, ond does dim eisiau dysgu hwnna. Shwt i ddefnyddio bod. Oce, wel, yn y cwrs sylfaen, dysgoch chi dwi'n meddwl bod. Ie, yeah, dwi'n meddwl bod Caerdydd yn hyfryd. Dwi'n meddwl bod y tywydd yn ddiflas heddiw. Felly, yn uned 3, dyn ni'n adeiladu. Felly, pryd dyn ni'n defnyddio bod? Wel, Dych chi'n gwybod? Dwi'n meddwl bod. Dyn ni'n dweud dwi'n gwybod bod. Dwi'n credu bod. Dwi'n gobeithio bod. Felly berfau, verbs, yeah? a mwy. Dyn ni'n defnyddio bod gyda ansoddeiriau, gyda adjectives. Dwi'n siŵr bod. Dwi'n sicr bod. Dwi'n hapus bod. Uh, dwi'n drist bod. Dwi'n drist bod glaw ar y ffordd heddiw. Dwi'n drist bod glaw ar y ffordd. Hefyd, mae cwpl o bethau odd, fel wrth gwrs bod. Wrth gwrs bod dysgu Cymraeg yn hwyl. Falle bod. Yym, falle bod John yn dod i'r dosbarth heddiw, dw i ddim yn siŵr. A hefyd, er bod, although. So, maen nhw'n eitha odd. Dyn ni ddim yn defnyddio bod gyda nouns fel um, y nofel dwi'n darllen. Ond does dim ots am hynny nawr. Pryd dyn ni'n defnyddio bod? So gyda berfau, meddwl, credu, gwybod, gobeithio, gyda ansoddeiriau, siŵr, sicr, hapus, trist, a gyda'r geiriau od, wrth gwrs, fallai, er. Nawr, yn y sylfaen, dysgoch chi, dwi'n meddwl bod y llyfr yn dda, Dwi'n meddwl ei fod e'n dda. Dysgoch chi dwi'n meddwl bod y ffilm yn dda. Dwi'n meddwl ei bod hi'n dda. So eto, dyn ni'n adeiladu. Mae bod yn newid. Gwrandewch. Fy mod i. Dy fod ti. Ei fod e. Ei bod hi. Ein bod ni. Eich bod chi. Eu bod nhw. A chi, ar fy ôl i. Fy mod i. Dy fod ti. Ei fod e. Ei bod hi. Ein bod ni. Eich bod chi. Eu bod nhw. Iawn, tipyn bach o ddril te. Dwi'n mynd i ddweud dau hanner brawddeg. Dwi'n meddwl dwi'n iawn. Dych chi'n mynd i roi y ddau hanner gyda'i gilydd. Dwi'n meddwl, dwi'n iawn, meddwl bod, dwi'n meddwl fy mod i'n iawn. Dwi'n meddwl fy mod i'n iawn. A chi? Dwi'n meddwl, dwi'n iawn. Dwi'n meddwl fy mod i'n iawn. Dwi'n meddwl rwyt ti'n iawn. Dwi'n meddwl dy fod ti'n iawn. Dwi'n meddwl mae e'n iawn. Dwi'n meddwl ei fod e'n iawn. Dwi'n meddwl mae hi'n iawn. Dwi'n meddwl ei bod hi'n iawn. Dwi'n meddwl dyn ni'n iawn. Dwi'n meddwl ein bod ni'n iawn. Dwi'n meddwl Dych chi'n iawn? Dwi'n meddwl eich bod chi'n iawn. Dwi'n meddwl mae nhw'n iawn. Dwi'n meddwl eu bod nhw'n iawn. Ond byddwch yn ofalus. Dwi'n meddwl mae'r plant yn iawn. Dwi'n meddwl bod y plant yn iawn. Dwi'n meddwl mae glaw ar y ffordd. Dwi'n meddwl bod glaw ar y ffordd. Ie, yeah? dyn ni'n newid bod gyda'r pronouns that I am, that he is, that they are ac ati. Dwi'n meddwl fy mod ti, fy mod i, sori, dwi'n gwybod dy fod ti. Dwi'n gobeithio i fod e. Dwi'n siŵr ei bod hi. Dwi'n sicr ein bod ni. Wrth gwrs eich bod chi. Falle eu bod nhw. Iawn? Felly, mae bod yn y presennol, ond hefyd mae bod yn y gorffennol gyda roedd. So, os dwi'n dweud dwi'n meddwl fy mod i'n iawn, dych chi ddim yn siŵr ydw i'n dweud I know that I am okay neu I know that I was okay. Dyn ni'n gwybod o'r context. Felly, dwi'n meddwl, I thought, ro'n i'n meddwl, I knew, ro'n i'n gwybod. So, eto, dewch i ni ymarfer y ddau hanner. A cofiwch bod, present a past. Sorry. So, ro'n i'n gwybod, ro'n i'n iawn, ro'n i'n gwybod fy mod i'n iawn. A chi? Ro'n i'n gwybod, ro'n i'n iawn. Ro'n i'n gwybod fy mod i'n iawn. Ro'n i'n gwybod ro ti'n iawn. Ro'n i'n gwybod dy fod ti'n iawn. Ro'n i'n gwybod roedd e'n iawn. Ro'n i'n gwybod ei fod e'n iawn. Ro'n i'n gwybod roedd hi'n iawn. Ro'n i'n gwybod ei bod hi'n iawn. Ro'n i'n gwybod ro'n ni'n iawn. Ro'n i'n gwybod ein bod ni'n iawn. Ro'n i'n gwybod ro'ch chi'n iawn. Ro'n i'n gwybod eich bod chi'n iawn. Ro'n i'n gwybod ro'n nhw'n iawn. Ro'n i'n gwybod eu bod nhw'n iawn. Gofalus, ro'n i'n gwybod roedd y plant yn iawn. Ro'n i'n gwybod bod y plant yn iawn. Ro'n i'n gwybod roedd y staff yn iawn. Ro'n i'n gwybod bod y staff yn iawn. Felly, dyn ni'n defnyddio bod gyda'r presennol a roedd yn y gorffennol. Nawr, os dyn ni eisiau siarad yn y dyfodol, neu'r amodol, y woods, hooray, does dim eisiau bod. Felly, os dwi eisiau dweud gobeithio bydd hi'n braf, does dim problem, dim bod. Oh, gobeithio bydd hi'n braf. Gobeithio bydd hi'n braf. Felly, eto, gobeithio bydd hi'n dwym. Gobeithio bydd hi dwym. Gobeithio bydd hi'n sych. Gobeithio bydd hi'n sych. Gobeithio bydd hi'n bwrw eira. Gobeithio bydd hi'n bwrw eira. Neu, um, ro'n i'n siŵr Baswn i'n pasio. Dim problem. Ro'n i'n siŵr baswn i'n pasio. Beth am ro'n i'n siŵr baset ti'n pasio? Ro'n i'n siŵr baset ti'n pasio. Ro'n i'n siŵr basai hi'n pasio. Ro'n i'n siŵr basai hi'n pasio. Ro'n i'n siŵr basen nhw'n pasio. Ro'n i'n siŵr basen nhw'n pasio. Nawr te, pan dwi'n dysgu dosbarth uwch, mae pawb eisiau ymarfer bod. Plîs, gawn ni ymarfer bod? Felly, peidiwch â phoeni os ydy hi'n cymryd amser i ddysgu bod. Ond gobeithio eich bod chi'n deall pryd i ddefnyddio bod a shwt i ddefnyddio bod yn y presennol a gyda roedd, ond dim bod yn y dyfodol a'r amodol. Gobeithio bod y fideo yma wedi helpu. Hwyl fawr!